Masih bersama dengan ide cerdas. Mari belajar mengenal macam-macam hewan untuk balita PAUD dan TK yang berawalan dari huruf K. Wah, kira-kira hewan apa saja ya yang berawalan dari huruf K? Mari kita simak videonya. Tapi sebelumnya jangan lupa subscribe dulu. Ini dia yang pertama. Wah, ada tanduknya. Badannya berwarna hitam. Wah, kira-kira ini hewan apa? Ya, ini adalah kerbau. Kerbau biasanya digunakan orang pada zaman dahulu untuk membajak sawah atau mentraktor sawah. Ini adalah kerbau. Kalau yang ini hewan apa? Adakah yang tahu reptil besar ini? Wah, kira-kira ini apa? Coba kamu tebak. Ternyata itu adalah komodo. Komodo adalah hewan reptil yang sangat besar. Dia adalah hewan karnivora, pemakan daging. Ini adalah komodo ya adik-adik. Diingat-ingat, komodo. Kalau yang ini pasti kalian sudah tahu. Mungkin di rumahmu ada yang punya hewan ini. Wah, kira-kira namanya hewan apa? Ya, itu tadi adalah kambing ya adik-adik. Kambing biasanya diternakkan agar banyak dan diambil dagingnya. Oke, ini adalah kambing. Baik, selanjutnya kita lihat yang ini. Wah, jalannya sangat lambat, mempunyai cangkang yang sangat besar. Apakah kamu tahu nama hewan ini? Coba tebak. Ya, itu adalah kura-kura ya adik-adik. Kura-kura mempunyai ciri khas, yaitu mempunyai cangkang yang sangat kuat. Dan cangkangnya bisa besar loh adik-adik, sesuai tubuhnya. Oke, kalau yang ini apa? Wah, berada di dalam air, berwarna hijau. Adakah yang tahu nama hewan ini? Ya, ternyata itu adalah katak ya adik-adik. Katak bisa meloncat sangat jauh. Katak biasanya hidup di darat dan di air. Ini adalah katak ya adik-adik. Baik, selanjutnya kita lihat. Wah, sangat indah sekali sayapnya, berwarna oranye. Wah, kira-kira ini hewan apa? Adakah yang tahu namanya? Ya, itu adalah kupu-kupu. Kupu-kupu mempunyai dua sayap yang sangat indah. Dan kupu-kupu sering mencari makan nektar di bunga. Oke adik-adik, ini adalah kupu-kupu. Oke adik-adik, jangan lupa kalian subscribe, like, dan share ya. Tunggu video selanjutnya. Dadah.